Алтынньы төрдүс бэһис күннэргэ Триумф спортивнай кииҥҥэ көҥүл тустууга Саха ССР, СФСР, СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин кэриэһигэр сэттис норуоттар ыккардыларынааҕы Гран-при турнир ыытыллыаҕа. Бу күҥҥэ күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии үлэтэ барар күн харсын Японияттан, Кытайтан, Кореяттан, Ирантан, онтон да атын сиртэн спортсменнар уонна судьуйалар көтөн кэлиэхтэрэ сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бүгүн икки январь түгэр сакаастаммыт сувенирнай продукция оҥоһуллан кэллэ. Олимпийскай эрэл училищетын тиэргэнигэр баар скульптор Егор Агатоев үйэтиппит Дмитрий Петрович Коркин памятнигын өссө былырыын үтүктэн кыра өйдөбүнньүк оҥорон кыайыылаахтарга туттарбыттара. Онтон быйыл Чороон уонна улуу тренер бюстун эскииһин оҥорууга Владимир Левин үлэлэстэ. Сувенирнай продукция полирезина диэн саҥа материалтан биир ый Кытайга оҥоһуллан 20 хонук айаннаан бүгүн кэллэ. Көбүөргэ кыайыылаахтар субу курдук кубок чороону тутуохтара. Оҥоһуктар барыта көмүс уонна боруонса кутуулаахтар. Продукция кыайыылаахтарга эрэ буолбакка, турнир ыҥырыылаах ыалдьыттарыгар эмиэ туттарыллыа. Сэттис төгүлүн ыытыллар Гран-при түһүлгэҕэ ох курдук оҥостон, дойду чемпионнара, Азия, Европа кыайыылаахтара, Олимпиада призердара сайаапкаҕа бааллар. Күн сарсын турнир үгүс кыттааччыта Дьокуускайга көтөн кэлиэҕэ. Медаль бар буолуоҕа. Медаль бу литой тимиртэн цирконий таастаах анал медаль бар буолуоҕа. Ол медальбыт эмиэ бу күннэргэ тутуохтаахпыт медальбытын. Уонна бу Дмитрий Петрович уонна бу суруктаах эмиэ анал бу международный турнир памяти Дмитрия Петровича Коркина евангельскай уһуруллубут. Билиэт бүгүн регистрацияланна, бэчээтэ турда. Сарсын 10 чаастан Триумф кассатыгар атыыга тахсыаҕа. Билиэт анал миэстэтэ суох, онон ким эрдэ кэлбит үчүгэй миэстэҕэ тиксиэҕэ. Финальнай киирсиилэри биһиги ханаалбыт буоларын курдук быһа эфиргэ көрдөрүө. Триумф киэҥ уораҕайыгар быйылгы Коркин турнирын сытыы хапсыһыыларын саҥа ааттарын көрөрбүт-истэрбит олох аҕыйах күн хаалла. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.